Isanzwe gituma namwicaritse ngaha niko aragira abasezerere muzosubira kumubona muri Magic TV. Ako kantu rerago. Ako niko kari. Kuvuga nyene nashatse yaze ngaha utubazo tumwe mwaramumubona mudushaka agenda tubwiye ko ntaduheranira ideni ryuko tumumenya. Ego vraiment. Nkuko mwavyumvise imvonya mukuru ni yuko ariko arasezera Magic TV. Hari abantu benshi bace batangura nibiki kucugira. Hari abantu benshi bace batangura. Ako kantu kavuze cyane umva mbabaye. Ya niko bimeze none kudutaye kubataye. No batagutereka. None kutozisha kubona. Minureka basi kunkora mu nkovu. Reka basi. Ndabi. Minushi. Ari ibintu. Oti. Scott Batakari anniversaire yiwe ha. Scott. No yamakiye gusumba Minushi. None Scott birumvikana kandi bayafata genre nkaka bebe. Nyine yo maranje. Shaje ndababaye gusa Scott basanyemerera iyo ke azoguma yima. Nazo cha yinyima. Yama ari là toujours. Avuga ati t'inquiète pas akamba mana yanje Scott we umusheri wiwe arahiriwe. Uri n'umuhungu vraiment. Urumva. Je vraiment kwanza ntahungiye d'ailleurs. None shiri. Kwari kudusenze rutadusenze. Ndahevye nahungiye. Ucumengo ndaba tweza twese Scott two turakwirukana. Bye rero shop. Genda we yugiye. Bye sheri. Scott ni gambe na bintu aramaye afite umpaye. It's the first time for sure. Uransubije Lendi Mesha. Yeah. Urize ko nzoyigira neza. Cyane gose. Bakunze Magic TV mumeze gute murakomeye kuri mikoro kundo Ange Misho ko mibona hama ikiganiro cuno munsi. Ikiganiro muri market city wanje ariko bibaye ngombwa ko ndagikoresha no munsi. Naco sikindi ni Lendi Mesha kandi Lendi iri mesha biri seri. Meso. Iki kiganiro tukadukore. Kiri mesha uruhande rumwe. So iyi Lendi iri mesha kurusha n'izindi zose. So mugumane natwe. Ni fura ya numwerereze. Mugumane natwe mumvirize byo tugatuyagire ko biri mesha sana. Reka mfe kumwakira nyene atubwira ibyo bintu biri mesha. Yo bakunze Magic TV merci jamais. Merci beaucoup. Présentation muri Lendi Mesha. Neza bindi nyene. Oh bon. Voilà, twengenda narusha. Bakunze Magic TV. J'espère que vous allez bien. Très bien. Bonjour, bon après-midi. Bonsoir. Au moins c'est pas na chama sazo kirabirako. I don't know. Kuri micro ni bella. Nkuru nziza. Yego. Haba twaturi muri Lendi Mesha bien sûr avec Minouche. Ça iri mesha nyene somehow. Iri mesha nyene. Si cyane. Nyene birangiye nabi nyene. Biesco. Sawa, karibu cyane muri Lendi Mesha no msinje ndayikwakiriye. Ibaze vraiment. C'est bizarre non? Mugabo. Nta choix. OK. Bera. Ndashaka avant ko dutangura avant kubwira abantu ikiganiro Lendi Mesha ni ikiganiro cyakunzwe n'abantu twarabibonye nawe abantu baragikunze bacakiriye neza hari n'abandi basika guhamagara Lendi Mesha ibazisha turahura bakambira ngo Lendi Mesha arakomeye ndashaka ubanze ubwira abantu bera ninde mu buzima busanzwe like nyene mu buzima busanzwe bera ninde ugira donc ubibwire. Bon, jewe sinizi cyane gose mbwa quand même ndafise I have an idea ndafise akaide genre akundiki inyama ego izo nshora bizi bon bera mu buzima busanzwe sha nta birenze vraiment araho n'umuntu adakunda ingorane n'abantu vraiment akunda amahoro nyine kwa mabona abantu baryohewe ndafise n'urukundo ndarutanga wanashimye ndakundana vraiment ndakundana murabizi nsanzwe nuko hama okay hama bera yakiriwe gute muri Magic TV genre kubafana twe tubareke kubafana ba Magic TV bakwakiriye gute safara Magic TV n'aba grave sana ko zendi ukana emission ya mbere nakoze mana yanje nta commentaire ari negative nigeze mbona yo wow uratesa courage biki bitu urumva abanyakiriye kaze mu muryango urumva bavuga ati ahubwo bamenga bari bandindiriye omenga genre bari bandindiriye somehow okay atari ibyo banyakiriye neza cyane ukagira ubwoba ukavuga bijya bintu genre utarakorera emission nimwe ati jinda go webaza abantu canke narabona abantu bo ku ma réseaux sociaux hari gihe
bavyuka bameze ukuntu vraiment bakagutuka ngati eske bazovyakira gute bizogenda gute bizokomanta gute urumva ibintu nyene nk'ivyo gusa nasanze abakunze amajective tawapeleka hata Ulaya ntaco n'abariyo ntaco bari ngaha tuzojana nta kibazo nzobatwara ikintu navuga gute uko wasanze Jean muri entertainment uko ukiza uko wasanze ibintu babivugwa Jean uko abantu bari indani bameze niko wari ubizi donc wari uvyiteze ko ariko bameze canke wasanze ari bibi cane canke wasanze ari vyiza cane kuvyo hora wumva shami ndakubwiye kuri ico kintu umuntu wese genre bavuga agateka karihabwa byo muri entertainment bijye bavuga ngo abantu b'ingeso mbi nguru umukobwa sinzi ibintu byinshi urabye ibintu byose bavuga genre nibyo kandi sibyo biva no kungena umuntu yitwaye jewe ahanye bon nante deje ndabisa abagenzi ntarabiza ntabagenzi bashasha naranse gukorana bijemo abari basanze abagenzi banje babirimo nibajye ntibigeze bahinduka abandi abaye Jean ama connaissance bisanzwe ni sameze neza urakomeye mugahura mugatera inkuru ibintu bimeze neza byo umuntu arakubahutse ngo agize ikiniki akubahukwa wubahukwa wubahukwa arakubahuka mugabo Jean wubahwa arakubaje nta muntu wigeze anyubahuka vraiment ngo iki nibiki ibyo ni byose bavuga biri bizarre nta na kintu na kimwe entertainment iratesa baratesa abantu bari cool bakundana ewani baratesa vraiment hari ibindi bakunze kuvuga ngo tubabasheri babaririmbyi iki ekada nyene mu babasheri mushaka kuba basheri hari umuririmbyi barakubahutse oya vraiment je nakubwiye je nsenze bise abagenzi banje naba bro urumva genre ni sawa meze neza abona ari mfise nibajya nyine ntabandi biyongereyeko abandi no twaramenye peut-être mwakoranye peut-être jo muraramukanije gusa abagenzi banje nibajyanye ntibigeze bahinduka kandi vraiment abahungu bacu zibareka kubambika ibara uvuze akantu k'aba bro candibuka nanje igihe cyose tumaranye wa muri kuragira abantu bose ba bro mbega Bella afise umusheri ya yego aramuvize kandi ari siya umva byatari bya ivyo nibiki ntibikenewe aramuvize moi nushaka kuvuga reka tubaje amazina abangana ikibazo nuko ndamufise zaheze kuri siya zacha zahatari ntusine ko birimesha buriya rero reka tubandanye muri bimesha kwera ivyo nushaka amazi atarigera mbaze mu buzima busanzwe bonsoir vraiment wahamwe ndabaza ibibazo ko ndabaza mu kibanza cyanyu nase ko naco banda okay kubisanzwe gituma namwicaritse ngaha niko aragira abasezerere muzosubira kumubona muri Magic TV ako kantu rero ako niko kabi kuvuga nyene nashatse yaze ngaha tubazo tumwe mwaramumubona mudushaka agenda tubwiye ko ntaduheranira ideni ryuko tumumenya yego vraiment ni reka ikibazo ni kimwe nyene chaki ninye Bella bivuye kuki donc usiguriye abantu Bella tugiye kumusanga mu biki ya imvo ni nyinshi kandi bon si ni hariyo ibitwa bikenewe ko tubishira genre en public quoi gusa genre nimvo nyene ziri sérieux wenze wona umuntu ava mu kintu quand même akunda ikindi kandi sindabataye jewe nazo mu 2026 nzogaruka nta nakimwe gusa pour le moment genre byabaye ngombwa yuko haba ino pause canke genre ku disperance gato gusa ndi kumwe nawe quand même ku mutima rero nimvo ziri sérieux oya ndi kumwe nawe byabre nimvo nyene ziri sérieux genre nta shwa yari hari nategerezwa yego hama par izo mvo zindi twiga amashuri tuyaheze kubera vraiment ushatse kutubwira uvuze ngo twiga amashuri tuyaheze jewe sinari bwaheze kandi sinari bwaheze ngo kubera ngo nakora canke kwere ndazi ukuntu akunda ishuri afite igihe twakubaza ati Bella ninde nkako ari kugashira ndagashize ngo jewe n'ukuri ntaryo nkunda gusa ndagiga kubera ari obligation ingorane yahe turinda kwishuri niko udakunda ishuri cyaminuze rubege stress z'ishuri Jean kuvyuka basi nta kibazo kwiga bon je normalement nushaka kubiki mu buzima gusireyinga gamwa eka nta sireyinga abantu bose bakora commerce ngaha Bujumbura canke kwisi benshi sabantu bize amashuri menshi ureshaka gusa kwiga narize sindi umuyiretre gusa ayo yandi makuru gusa nyene ndavyanga nivyo ngira mare
hama nyene bimve ko dutanga impapuro Okay. Hari abantu benshi baca bibaza nubwo utadusigurira neza ariko reka tuba nkuko mwavyumvise imvonya mukuru ni yuko ariko arasezera Magic TV. Hari abantu benshi baca batangura nibiki kucugira. Hari abantu benshi baca batangura. ako kantu kavuze cyane umva mbabaye Yani ko bimeze none kudutaye kubataye. no batagutereka None kutazisha kubona. minureka basi kunkora mu nkovu reka basi ndabi. minushi Hari ibintu muri Magic TV murazi ko ndabuba. Hari ibintu mushobora kuca mwati mirisho kubera ko matuzana abakobwa beza ntibamare n'iminota 2 bagaca bagenda keke yacu aza gusezera n'uyaragiye afite sijewe igikundiro bari baguhaye urabona yuko ni 2 secondes muca munyerera 2 secondes sinzi rero gahunda ni gahunda ni yahe okay muga birabaje muga twa twenga swat ntago twenga be turizo ikagutwenga ni bon nacho babwire donc ikuntu wakiriwe wari wakivuze basi ukuntu ubafata canke ukuntu wabafata canke ukuntu ugiye kuba sinzi message wobaha iyo ariyo yose Fete igigara mpavasanga nana kimazi. Abakunzi ba Magic premièrement abantu ba grave cyane. Je nabafata nk'ababosi bahanye abantu beza cyane. En fait abakunzi baha ni babandi muhe no mwibarabara. Aha nico rero nashaka kumenya. Muhuye yo bera ni sara komeze neza ndakutse kuri Magic TV. Urumva ubonye n'abantu bashasha twabaye nakoze ngaha ahanye. Bandika ngo bera Magic. Genre en fait bararyoshe n'abana beza genre sinzi nta bintu nyene byahinduye mu buzima bwa gukora muri Magic muri Magic ikintu byahinduye bon si kinini ko jewe nari nsanzwe nyene genre nsara mu bantu mvugisha abantu bose rero ngahatwe turabasaza ndindira ndiko mvuga jewe kera ntazo muri Magic narasaragurika induru breve ibintu nk'ivyo amugabo ntangiye gukora muri Magic kwera abantu kamwe bataguma bakubona hari utuntu utabugikora ati ukora muri Magic wewe sinzi kintu nako ndagira umunsi nubonye ukuzi nutakuzi nimba ari kuri Globe nimba ari ko ngira iki jo muri abagenzi akantu kakagavimena y'inkozi uzumva ukora kuri Magic vraiment kameme bera eforo rero gukora muri Magic jo nyene na hari utuntu nyene tuturi mite vyanduvuga ati ngogira nire kure wese ntumenye ukuzi n'utakuzi kandi jo uburi umuntu ari public babona peut-être bashaka kuba barabira ko n'akarero keza bacavuga ati aba journaliste ukuntu ukayibona rero gukora ngahanya byatuningira aka discipline kandi katari gasanzwe kariko hama kuri twe na Scott rero yo tutubwira twe na Scott nato hera kuri Scott bana kuri jewe Scott kandi Scott umenyerewe umukobwa avugishwa kuri asha ntuzobikate Scott Scott batapari anniversaire yiwa Scott no yamake yagusumba minuje none Scott birumvikana kandi bayafata genre nkaka bebe nyine yo maranje shaje ndababaye gusa Scott basanyemerera iyo ke azoguma yima nazo cha yinyima Scott basha we bakunze ba Magic rero mutazi Scott ari behind yari ndamubatuye muzobumenye Scott je ngaya makeya naho nakora amakosa rero nakujya kuntu umuntu aca gushwanira ivya hatari yambwira jo ari pose bera tenkete mfise na stress jo y'abantu bande kone ibiganiro numva ndi stress ngira ndanarire acambwira ati bera ni bon ça va iyi no entertainment genre pose toi turondere solution apara gumupanika ugira iki bashayanyitaho ya makeya ya ari là toujours avuga ati t'inquiète pas akamba mana yanje Scott we umusheri wiwe arahiriwe uri n'umuhungu vraiment urumva je vraiment kwanza ntahungiye d'ailleurs nandeshe Kwari kudusenze rutadusenze ndahevye nahungiye ucumengo ndaba twaza gutwara Scott two turakwirukana kwera ni wewe niwe dusenze bakunze Magic ndabihevye nabi urumva ndashaka mpe urumva basha Scott n'umuntu genre umuntu mwiza vraiment n'umuntu mwiza n'umuntu adakunda stress ntabakunda ibintu arano singa no mubasigura urumva mwabanye neza apana neza gusa neza cyane gose ndagashize ko cyane gose birenze okay twabanye neza cyane gose birenze kubera vraiment ndamubatuye ubundi ndabuvuze sinomuhenze gusa nyene
twagiye wanje na je twabanye gute nimba ari bibi nakwigishije ubivuge nimba ari byiza rukundo ange minushe tunamuza amazina yose urumva jewe ndamurabe neza ingene twabanye premier twabanye neza vraiment kandi cyane elle aussi yafata nka petite sœur mugasi nka Scott yamamakiya menshi unyamakiya bikenewe kiriganda umukobwa so what umukobwa bivuze ngo Scott umuhungu ahamakiya abakobwa none je ndaguhekea koma urumva uhakiya na Scott oya nabivuge ntayumuha ukavuze Scott n'umuhungu ahakiya abakobwa ukunda keya nanje uko ndayikunda nawe mubanye gute uzotubwira okay mubanye haba binushi nawe twabanye neza cyane gose ikintu coco nize kandi nabonye nuko Jean reka mvuge kuri kote ya minushi kwa nawe turiko n'umuntu sasuko ameze ntabashaka nuko yibona ntashaka nuko navyumvira ntabashaka yuko binaboneka bon avuga ati turakorana bon c'est comme ma petite sœur au fait nta bintu niyishira hejuru ntiyerekana niyishima jo vya binda wa patron canke aba patron bakubwira ati we uri umukozi kunukunuko oya twebwe twarabagenzi abagenzi bon apana turabagenzi aba besto kandi ivyo bintu ndibaze biragoye entre umukozi n'umukoresha kuca haba iryo ntuze ya genre iyo relation mugabo avec elle byari ibintu top sana n'umuntu ameze neza yishofa bien sûr akose kugenda nakavuze kubera ni identité donc ça va ni bon ameze neza gusa yishofeje 5 minutes après umenga siwe byagurutse byaheze uwo muntu yishofeje ntasubira kuboneka numwana mwiza vre barwana mwiza abantu bo ngaha basha ndabagira ntanzigo bagira niwa nayibika jenga niba twahujije nanje nuzo kubika inzigo sije nabizanye vraiment banumva umenga ndaremerewe rero minushe numwana mwiza nababwiye ntishima ntiyibona ntagira iki jenga rabwo ni abantu milliardaire azoguma sinze yana mubwire we you have to change quand même ndabizi patrone mugabo ntavyagira je sinzi vyakenewe umukobwa nuko ameze hama nabana beza genre nta mutima mubi bagira nta nzigo ntibakara ngo biki ngurumva kiniki gusa minusha ari shofa Scott niyo nawe nisho niho atandukaniye rero minusha nawe mu kwishofa kwiwe ni minota 3-5 bikabira heze ucumyibagira ya face yari shofa ducuyibura agaswa gatwenga ikindi naco nzokumbura indirimbo jo gutamba minushe n'umudanseuse mwiza basha no anora snap yanje murabizi n'umudanseuse wa grave no kumara amazi uyu mukobwa amafata ibintu je nabizi ko karabifata ngisanga kugahinda abantu bose kunyambira ngo wow ngo bera ngo minushe azi gutamba kurya ngo abuja neza ibiki kuri snap ano arangati wow rero sinzi ryari mbegeri twari kumwe sinzi unacha avuga ati ngo minura ngo senzi kuzi gutamba mugenzo wanje ati yo minura senzi kuzi gutamba urazi gutamba n'umudanseuse wa bien anyura ziva bitwa dufise abara snap murabizi ya dari tura vibinga turatamba turagira iki nigigutse kumura muri magic yo ni byinshi kimwe gusa cyane bibiri kimwe premier nzo kumbura vibe ya yo ni vibe bisazi baje ni vibe bisazi tuba turyohewe dutamba dusangira tugira iki hama nzo kumbura vibe duhejeje akadi duca tugiri tuba turatera inkuru murabizi zo turavuga utuntu abasnapura ni hanze atangurira nibindi byose turindire rero ko dutaha bera ndashaka kumbwira ikiganiro cyambere wakoze muri Magic TV cyakuryoheye cyakubihiye kimwe ndavuga ati Scott ndagusavye nugishire cya Scott irabuka ati ibi nibi kimwe cyambere wakunze kwani ikiganiro cyambere nakunze boni byinshi mugavye mvuge kimwe ico wakunze cyane kurusha ibindi Churakunze cyane kurusha ibindi reka ndakivuge ko ari kimwe mugabo sico bon reka ko ari byinshi kamvuga ico kimwe cyose ubiramo nka kangahe gatatu uri alaise ngo mugisubiramo oya ndi je kusubiramo no nshobora gusa ico nakunze ni ikiganiro ca mbere nyene Jean nakoze n'aba Trezo na Rapi nanje igituma cyangiwe naco munsi Trey na Rapi doje gukora emission yacu bambwira ati urazi ko iyo yambere dukoze interview nanjye ndagata twajya mbere nkoresha interview en fait kandi Jean twidebrouiller neza turanatamba en fait wamenga
tura best il y a 5 ans ok twahuriye aho tumenyaniye aho twasanze nyine ama vibe ahuye mu kiganiro turatamba ibintu byawe biri top cyane vraiment cyo kiganiro cyanjyo iki nacyo rero wabona ati jengera ngire Scott vraiment nashiriye ko ati Scott ukatutu niki kiganiro nahaske kubwira Scott mbona kandi akivuge nibo ni kiganiro kiraho nakoranye na Clémentine ya kubera lago bon elle était trop calme genre basi naravuga nkishura ndabona ati urashaka kuvuga ibyo usaba ngo ngo sabira and I was like no seriously ngati Scott nukiganiro uzova ubwiheba kubera nariko nditera muri ofete nkagerageza kumuvibingisha wapi ahora ikintu nacyari gisigaye ko duhaguruka dutambe kwa kurimba twararirimba no tukavuga wapi habuze kandi ambwira ati Scott hajya tugira dutambe rero kugira ibintu bigende neza ngo icyo mvuga umenga Jean kiraho vraiment ibisigaye navyo ndashaka kumenya umustar wari wifuza gukoresha interview so tugiye udakoresheje canke wari nubwo uzogaruka kuvuga ati je vraiment yoza ni sawa shajewe nduseze tumuronse tukaguhamagara ukazi shajewe vraiment bon desinaje ngo ivyo ntavyo nari mfise oye genre ubufana bwa tu je vraiment nari nifuza dasi ibibazo vyinshi no muwaza ba abastari bahaje bose ndabafana entreta gusa je nahise ibindi biri peut-être un peu privé muga aba bose tubona ibibazo twababaza babaye baje bose gusa jewe hari umuntu aya mugabo yego nari kuzomubaza ari uretse kuzomubaza jabandi bakubibagi sibaza ko bavyege cyangwa ko bavyibiki I don't know mvuge babiri vuga nipo babiri yari Jean Kidumu kandi arino kandi hamwe namukoresha okay hamwe nande je nzogo none washaka kuducishiriza umve ko gucishiriza mu tuzovyiga nanjo tuzovyiga nta kibazo Jean Kidumu hamwe na bamwita gute Big Fizo na Fizo ya kwera uretse ikintu nabonye ariko ngende menga bako bakoresha ama interview bara Jean Mingoro atinya samu Mingoro ko ari kirutubahuka sinobahuka Jean azikubahuka gusa utwo tubazo abantu tubabaza nkumva meze bon ya okay akakazi kuko ari aba mama benshi bafata uko bitari akakazi yo wagafashe gute kubura umwana muhira donc atacubuze canke iki koko benshi babimenyereye yuko ari akazi k'abakobwa b'amasutwa abahungu babavayo genre abantu turaho nyene ariko wewe uri umwana muhira atacubuze umeze neza hama ukabikora wewe wagafata gute shamin na kazi mu bundi cyambere cyo hama ikindi naco mama yamye atubwira ati nta mwuga udakiza kiretse uwo kwica kuroga no kuroga Jean no kwiba rero na Jean nakazi mu bundi buzi hama abantu bifata yuko bikora abantu b'amasutsa ni ku bakobwa ngo nivyo bindi nari nakubwiye ngo nabavayo ivyo nari nakubwiye wowe yerekanye guco bakubona guco gusa rero le problème ihari nuko abantu baca bageneraliza uyu yarakoze akaanyo agaca bavyambika abantu bose gusa ntarimwe ndabona ati umuntu muri twebwe yakoze ikintu ciza baca bavuga ati journaliste bose bameze uko genre badushe kwivyiza muga bakoze akagafe mana yanje kandi ngira ni ikibazo twese dufise aca avuga ati yo baba journaliste bacu nuko urabona rero niyo problème zemurajije umuntu uko mumubona we apana kugeneraliza ibintu c'est pas bien vraiment kandi jewe ntaco kari kanwa ndashaka kucumbwira ingeso afite kuko biri kose hari ingeso nziza wahige canke ingeso mbi oya nta ngeso mbi nahigiye ahubwo nahigiye ingeso nziza ho kumenya Jean kwi-updatinga bitagoranye ko deja guhura n'umuntu hirya mbere ukaca muvugana Jean kumenya nyene ndazi kuvugisha umuntu Jean akisantaleze avec toi ibintu ya Jean kuvugana n'abantu kwakira abantu neza kuba accueillante yego nagiye ingeso aka experience gato waruciyemwo uratubwe kugiye gusubira kwiga ku ishuri genre gusubira donc be concentre n'amashuri urabona ko aka experience gatoya mu buzima hari ico kazoguma gahindura ja kuri aka kantu uciyemwo yes of course yari experience nziza naragize ama connaissance mashasha ama connaissance bien sûr mugapa n'abagenzi ama connaissance mashasha kandi abantu baryoshe batesa
du coup biratesa vraiment sinzi abantu critique ikibazo mufise ikibazo ngo mufise ikibazo tuvuze ikibazo biratesa yari experience ya bien kweli hajya kuba umuntu ari uri public gutya se coroshe ya rero byari byiza vraiment nyene afite biri meshancho twamona na Jason sincangamutse kwera minusha araho baje nubundi birababaje kora murana ko ngiye gusigara jenyene tuzondera kandi ka baby kabya yego kazoza mugabo urumva kazosanga nanje nkubititse nyene maze imisi DJ nyene abantu bakurikirana Magic TV abapapa abamama abasore bari baragukunze abantu benshi ndetse ko narose babone kwera bera donc abantu bakoze sabone kwera bera kuko ni benshi bagukunze barava minusha ati uyo tuzoba turamurariwe mugabo babonye bera ati hare tugiye kwibera nga so ubabwiye iki message basigiye kuko ndanabibisa ko uburendi mesha ni jewe ngiye kubarendi mesha ngumana ni kamenyo gusa ndababaye fonda babaye kandi bisiyayo bisensa kwa rero abantu bagize sabone premier ko yajewe ndakunda cyane gose abayigize banzi batanzi nabagenzi banje sha na wapenda abagenzi banje nshobora kwibaza duhuye imisi yose bacambye bera twagize subscribe urumva abantu nk'ijana I don't know ndakunda cyane imana ibahezagire kandi bandanye mugira subscribe kubera nganya twaba ibintu bijushe kandi singiye gupfa basha singiye gupfa nzogaruka nta kibazo na kimwe bandanye mukurikirana Magic même si je ntahari minusha arahari kandi murabizi yuko natavyorosha du coup rero tubandanye dusenga ibintu bizogende neza kugira dushobore kugaruka amahoro ya ndabakunda vraiment cyane gose kurushwa mu vyibaza I do love you guys. Okay, tugukeneye turakubona rimwe. Yego vraiment. Bon, singira nyike. Antuka munkeneye muzondo. Akaniboneka neza ndagahindura byose adresse nijyanye ne donc ça va. Watubwiye même 2026 turashobora kubona bera umve. Neza cyane nakajya kandi kantu nababwiye kari privé sinon arakantu kari privé n'amashuri wa okay tukubwire bonne chance rero Jewe na Scott tunagushimira warakuze cyane antu kandi ikintu cyiza nubwo utarize ko keke yararize twe turamusezera jewe shipa murabizi ndumusoda kadisama mugasava kameme okay ndabaye mugabo vraiment ndabaye cyane nababwiye mugabo nyene ibiri genre ibyo tugiye mu byiza kurusha nizo tugiyemo kurusha cyane gose kandi muzobona imbuto yego reka ndi kumwe na Magic naho bimeze ne muranyirukanye nitukwirukanye vraiment dusezeye genre ndacha habikaze ja muri pause nona muri relation murabizi umuntu agiye muri pause biba bikimeze gutya so bereka tugushimire cyane umwanya wabanye natwe kandi tukubwira karibu kandi warakuze cyane watubera umwana mwiza yubaha atumika déclaration okay oya turagushimira ko nawe yari bwabimbwire minushe nawe wadushimiye akora neza akora bishatse donc warisanze bazita kwisanzura barisanzwe kuko nari nzi ko bizongora kuronka umukobwa asubirira keke home sweet home umukobwa asubirira keke ariko vyagenze neza nizera nuko nzoronka umukobwa asubira bera donc muhuriye kumwe na keke uko mukora ibintu mubikunze uko nyene jean mwari muri asante sana na keke hari hose ni saha turacamushimira kandi ni karibu muri Magic TV nawe ni karibu hama abakunzi ba Magic TV ndabwire merci ko namubanda mudusupportinga ejo ntwara nkundi muze mu rukundo ngo mwahaye bera na keke Siko tuwe hari yarashavuye nshobora kwibaza ariko merci beaucoup turakunda cyane bashaje nandi gate ku bafana gate ngaha anye everywhere anye vraiment je ndabwi umuntu azoza welcome bye kweri nakunde netugire ndabakunda mugura twenze sakugira bye nozoshaka ni bye bera ntasomana ariko no musi bye ibintu bibaye ntigambe please bye rero shop genda where you giye bye Jerry ni gambe na bintu arama afite umpaye it's the first time for sure uransubije rendi mesha yeah urize ko nzoyigira neza cyane gose ciao